Danza de broncos. Llamada también danza de bárbaros o danza de indios brutos, es de carácter guerrero. Narra la cruenta lucha entre españoles y chichimecas, los cuales lucharon ferozmente sin ser vencidos. Finalmente, algunos se convierten a la fe católica. Actualmente se danza para adorar a Dios en las iglesias. La música es ejecutada con tambor y banjo. Cuna de la independencia de México, cuyo nombre en purépecha, Cunaxhuaco, significa lugar montañoso de ranas, sones y jarabes, bailes que se originaron en la época colonial. Su ascendencia se encuentra en el jarabe gitano de España. Mineros y galereñas lo ejecutaban imprimiendo un toque picaresco y humorístico que muestra la sencillez y alegría de nuestro pueblo. Guanajuato y sus tradiciones, que se han manifestado a través del tiempo con bailes de carácter festivo profano, como el baile del rebozo, que se ejecutaba en las fiestas patronales jaralenses de 1910 a 1950, mezclando alegría, buen humor y la algarabía de la música de viento. Baile ejecutado en trinas. Dos bailadoras ondeando el rebozo y un bailador que arrojando flores aromáticas durante el baile creaba un ambiente de sueño y magia. El son, como forma de expresión durante la época colonial, tomó características en cada una de las regiones del país, viviendo su propia historia a través de la música y sus coplas que comparten los anhelos y las esperanzas de un pueblo. La región de Celaya no está exenta de este legado de tesoro musical y hoy compartimos la alegría de la riqueza de su música, sus coplas y su baile.
Sierra Gorda de Jichú, Guanajuato. La región montañosa por excelencia es una pequeña parte de la Sierra Oriental que penetra en un rincón del estado de Guanajuato. En cualquier festejo, la música que sube primero al tarango lleva la mano para hacer gusto y tiene la facultad para imponer el tono musical de la ocasión, iniciando la topada. Los conjuntos guapangueros se componen de guitarra quinta, dos violines y una vihuela, siendo la figura central el trovador, quien recupera en décimas lo trivial, lo festivo e incluso lo trágico.